Hloov pauv kev noj haus kom yuag mas thiaj txawj yooj yim thiab tsis tas poob sij hawm ntau ntau kiag li. Koj yuav noj nqaij noj zaub noj dib noj taub noj dab tsi los koj muab hau kiag ua ib lauj kaub li no xwb ces qhov twg siav los twb siav tag nrho lawm yom. Kuj muaj coob leej ntau tus nej kuj noog tuaj hais tias es noj li cas es thiaj tsis mob mob taub hau txias taub hau cua no ces qhia rau nej na. Cov daum npab no ces yog ib yam uas koj noj lawm cov tib neeg uas nej pheej kheev tsaus muag los yog tias nej mob mob taub hau txias taub hau cua li ko no los nej nquag noj rau cov taum no. Cov no ces yog ib yam uas nws pab tau zoo zoo rau nej cov saum leeg ntawm nej lub paj hlwb no yom, pab tau zoo tshaj plaws kawg nkaus los rau hais tias kag cua los rau hais tias cov mov dub no. Cov mov dub no ces tshwj xeeb yog tus tib neeg uas nej muaj ntshav qab zib ntshav siab ne yom, ces nej yuav tsum tau yuav los rau nej noj na. Cov mov dub no mas yog ib yam uas koj noj lawm mas nws pab zoo tshaj plaws rau hais tias koj lub nrog cev thiab nws muaj kas los tsawg tsawg no mas ua rau koj cov hais tias cos leb tes zos ko nws tsis nce siab tuaj no ces yuav ua rau nej qhov hais tias nej pheej mob mob taub hau txias taub hau cua los yog nej cov leeg tsis tshua muaj zog es khiav tsis tshua zoo los yog nej muaj ntshav qab zib ntshav siab li ko no los nws yeej pab tau zoo tshaj plaws li os. Es ntawm koj tus kheej tab tom yog ib tug uas muaj ntshav siab ntshav qab zib los yog tias siab muaj roj plawv muaj roj los rau tus tib neeg koj rog rog mab mab puv puv no ces txhob ua siab deb na. Koj xav los noj zeem zwm kom yuag thiab xav paub txog kev noj haus no los kuv yeej qhia ib yam nkaus li no yom. Es ntawm koj tus kheej ne siab ib me li cas muaj pes tsawg kiv, sau koj caum kaus ka nam tuaj hauv qab no mam li twm mam qhia rau koj na. Ntawm no kuv yog Tooj Lauj qhia kev noj haus hlub tus kheej nyob rau teb chaws Nyab Laj qab teb, zoo siab txais tos.